Hvað er þetta fyrir, hvernig er spennustíð? Maður er svona áttis á þessu, þetta er bara að heyra að gerast og hérna, neini, ég er sallaróleg. Við erum orðin svo ótrúlega að sjóa þær í þessu. Heyru, það er sama hér, ég er bara sallaróleg í þessu. Ekkert erfitt að slíta sig frá fjölskyldu? Jú, en maður er orðin ansi vanur og hérna, og fjölskyldan er bara vönið að vera án mín líka, þannig að ég á marga góða og allir í góðum höndum. Jú, það er sama hér, hérna, það eru tvö krýli sem býða heima. En ég vonði að kallinn sjá þetta og aðstendur. Svona, hverja telja möguleika leysins á erfumótinu? Möguleikar okkar, ég meina, það er bara eitt mark með okkur, það er að komast upp í millirina og hérna, við erum alltaf ætlum okkur það, engin spurning og koma á vart, en möguleikar okkar, ef þú spyrir eitthvað annað en eitthvað Íslending, eru klárlega engin, bara það eru engin möguleika mynd allir aðri segja. Já, við höfum alltaf trú að við getum komast áfram. Stefnan er að við að komast í villir liðlega. Við vitum líka að þetta verður erfitt. En við ættum alltaf að reyna að koma óvart. Eruð þið búin að kynna ykkur andstæðingana vel? Nei, ekki á vídeo svona. Það kemur að vera allt gert úti. Það spyrir að æfa sérst fara yfir taktík og svartfellingu sem er fyrsti leikurinn okkar úti. Það er svona eina sem við erum búin að er svona byrjuð á. En ég þekki Gústa, við þekkjum alveg Gústa, hann tekur eitt ykkur innum, þannig að það verða bara svartfellingi þannig til sáleikur í búinn, þá tekur næstu við. Já, þetta er alveg rétt að segja, það er ekki búið að kynna okkur þannig sé fyrir hinu liðunum, aðeins búin að fara yfir fyrir fyrsta leikinn, svartfellingunum. En nú svo segir þegar kemur að þessu, þá verður hann búin að klikkið allt til og fyrir okkur og við verðum vel mataðar. Hrafnindur, Ágústa orðaði á blaðamannafundi fyrir mánuðinum að enginn sem sætið við borðið ætti svona greiða leið á liðinu. Nú ertu hér, ertu andar léttar? Já, klárlega. Og hérna, það er alltaf ótrúlega jákvæmt hvað er bara komin stór og bara mikil breytt í liðið. Og ég meina, ég er náttúrulega í stöðu þar sem að við erum hérna í og Stella, Ramúni, Þorgerður, Anna. Þetta er náttúrulega, veist, gríðlega með samkjöfnilega, það er engin spurning. Þannig að, jú, sjálfsögur ánægði að vera þetta. Takk hérlega, gangi vel. Takk fyrir hérlega.